Ges i fy comisiynu gan y Llyfrgell Genedlaethol i creu map o chwedlau Cymru. Wel, mae map yn barod sydd wedi cael ei creu gan Margaret Jones, felly roedd fi'n moyn wneud rhywbeth gwahanol, ond o'r un syniad. Oedd yn digwydd fy ffrind Peter Stevenson yn cyhoeddi llyfr am straeon o Gymru, straeon gwerin o Gymru. Felly nes i darllen ei llyfr a wneud casgliad o bethau sy'n ysbrydoli fi i creu darluniau ar gyfer y map. Felly dyna fo, mae llawer o straeon yn y môr a llawer o straeon yn y tir hefyd. Oedd yn anodd iawn ffitio popeth, a oedd yn amhosib ffitio popeth, felly nes i dewis pethau sy'n codi ysbrydoliaeth i mi a gobeithio i bobl hefyd. A felly mae straeon am homman yn y nis môn, rwy wedi dewis rhywbeth am y sipswn. Yr yri mae'n llawn straeon, oedd yn rili anodd roedd straeon fyna, felly nes i dewis yr straeon o'r dau draig. A mae afanc, mae pob mas o straeon am homman. Felly fyna mae stori o Manawydan gyda'r llygod sy'n bedar un. A mae un stori am ble mae'r glo yn dod o, cawr sydd wedi cwmpo i cysgu yn y cymoedd yw'r stori yma. Mae Dwmsion Cati a Eliffant Tregaron, mae gwartheg hudolus yn dod mas o llunoedd, dipyn o bethau gwahanol. Fyna mae gŵr yn cael ei cymryd gan gwylanod yr holl ffordd i Efrog Newydd. Pob mas o straeon. Dwi wedi mwynhau yn fawr iawn, sa'n cofio popeth nawr, ond mae'n dda gweld mae'n gymaint o pethau yn Gymru. Mae'n llawn straeon. A oherwydd rwy'n dod o gwlad arall, nes i treo meddwl os gymaint o straeon ble rwy'n dod o, a sa'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n arbennig iawn fy hun. Mae'n